Koe lotu whakaaho ki ha whakaloto lahi mo ha whakatua melie me he wholofola. Ka veinga, kau mo sisu. Potu wholofola mā tiva he taha wawe stongoa. Ko ia oku ikai kau mo au, oku ne tuu ki a te au. Pea ko ia oku ikai tene kau mo au i he whakatahataha, oku ne whakamowete vete. E meni. Ke tau lotu. O tua mafi, whakawhetai, pea toi whakawhetai hoku lau maali e sisu. Koe ako naki, mo e whakahino oku ke whaima aku he ahoni. Taimi lahi o eku mo'ui na i kai te whaakau mo koe sisu. Pea o whakatoupi koe ke whai aho o ui, mo whai ai whinangalo o e awhiona. Ka i eku tali koe sisu ke eku mo'ui, pea o whanonga mo koe whakaaho. Pea o kua wongo i ai fia i hokuloto, he kua whakapapau i kua kau mo koe sisu. I kai ke ulavau eiki ke si tua mea te koe, he koe mo meniti ai kai ke kau mo koe, koe whakaowhai, ka ko hoku ki iwa ka, mo wholau o kua whai. Sisu, tao pe mo koe, pea koe pole ia a eku mo ui he aho kotoa pe, ke kau mo koe sisu. Iho hua whape sisu kalaisi ko koe hoku whakamo ui. E meni. Whakamaloat ke te koe o ku ke kau mai ke talotu hu fia he hoani. Whakatawange o ku ke mau ha aho lelei mo ha aho fia he ahoni. Koe tau mo ui ia ke whakamoleki pe ho tau taimi ke fia i he eiki. Pea te ongo i pe e kita o ku alo maalie pe ai whanonga anga ia. Iai hangahi mawhasia mo hangahi tūkia anga o e hala whanonga. Hiki ki he eiki i he lotu mo i whaahu fia. Whakatomala tui tali e eiki pea te ke whanonga i ha mo ui o ku fia i he taimi kotoa pe. Koe uki o e ka venga lotu o e ahoni ke tau kau mo sisu. Tala mai pea wholofola tonu mai peho tau eiki whakamo ui sisu kalaisi ia. Ko ia oku ika i kau mo au, oku ne tuu ki a te au, pea oku ne whakamowete vete. Kau ngā kalistiane, koe whakaowhae kako ki taua, o ka pau oku taanga tuu ki he otua, ka pau oku ta whakawhepaki ki he otua. Ka koe uki o e ahoni, kau mo sisu. Aki ai ha, ai whaalotu, ai aukai, lau wholofola, wuki e lotu whakawhamili, pea ke whaawheohi maupe mo e kau kalistiane, ke whi whakaloto lahi aki, pea whi wahe aki i he lotu, ke tau kau ngā kau mo sisu. Manatui, kau maupe mo sisu. Amen. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide more daily devotions and encouragement. Thank you and God bless.